Khokmani patimungo haino hai yapri kubukno funuka Salthang Naimwthangkhorni naimwthangrok kabangma case no chetrowoi kainu jiba mobile phone te sikogrokni yakni rangchakni manei khani mankha hangkorni police superintendent manjakmani bisingtei o manei khani rokno nokphangrokno yapari rijaka Doli amchaini lukurokno wanana kerikhe tonina ni bagai Salthang Naimwthangkhorni osi rana chetarchini tuidul mumbai ya prisewoi kamajak neijiba mobile phone te nok nokhongni rangchakri chak khokjakma rokno rutugui karikha bebagai rasai thamchiba rangmarini rangchakni manei khonei matkha romjakha khorok jinobo huija Khokmani bisikte dolini kurung amchayo naimwthangrok o manei khonei rokno rutugui karikha naimwthangrok saka laithangnai chuku April te 23 April salmariwo Khokma patimungo Salthang Naimwthangkhoro kok selchamung tisajakmani rutuknani ongkhorei tangshepni chuba mungte huija Khokma rugui o manei khonei rokno rutugui karikha naimwthangrok o kainei patimungo kurungjak hinei khorok jino boromkha borokno fanke sungmani bisingtino mobile te rangchakni manei khonei rokno mankha koktisalo Salthang hangkorni police superintendent te IPS Namit pathok kamajaknai rokno mobile te rangchakni manei khonei yafari rikha police superintendent Salthang Naimwthangkhorni naimwthangrokno कुशुनो पोलाइख्या न्यायालय के जो ऑर्डर है उसके बाद हम इनके ओनर्स को लौटाएंगे और अब 25 मोबाइल फ़ोन्स भी हैं जो आज हम लौटा रहे हैं और मैं बधाई देना चाहूँगा वेस्ट पीएस के ओसी और अन्य ऑफिसरों को जिन्होंने जो है ये अच्छी रिकवरी करी है और इनके राइटफुल ओनर्स को लौटा टोटल इस सामान का टोटल 7 जने एक केस में अरेस्ट हुए थे जो गैंग है और उसके अलावा दूसरे केस में जो है 3 जनों को हमने अरेस्ट किया और टोटल रिकवरी 35 लाख के आसपास ही है रिकवरी Tei babaisha naimwthangrokni sakthar mumbai khokjak mobile phone tei rangchakni manei kifili manei bolaikha naimwthangrokni samung tangmani no tei Salthang Naimwthangkhorni osinobo hambai yafarka Bureau Report News Now